Assalamualaikum guys. Ini adalah beberapa sarang burung kenari yang saya solatip agar serabut dua sarangnya tidak kemana dua. Cara ini saya lakukan untuk burung yang masih muda atau burung yang belum pernah bertelur. Cara ini juga sangat ampuh untuk burung kenari muda agar segera bertelur di sarang tanpa menyiapkan sarang tersebut. Kalau sudah pernah bertelur, saya sudah tidak memakai solatip ini guys. Selamat mencoba.